Kemunto nki kiaria mboto? Nki obimberete? Inche nosoro ong'ake enkundi. Nki mokobuna nosoro? Akong'aka enkundi naende osindikisa noroe. Nki kwamokorera kemunto? Nachi gokomba esuguri, na rero ndiarenge rituko riane riogokomba esuguri ya rongori. Kwamboka ke- kemunto gaki, emboto eye buna ebimbete iga gaki nki Manya, bono osoro ase agokobuna? eng'encho ya erongori yoka. Igo bono nki oplanete, tiga korera gaki kemunto. Ekero mwarenge na osoro nkorera mwarenge? Tiga inche, inche ntete ng'anye. Inki okong'anyera? Omonto agoake nonya naye orakuga nobe tong'anya. Nabo nkong'anya. Nabo okong'anya nonya naye. Tokong'anya rende bono iga? Yaya mono iga tindi kong'anya, tiga nding'ure kwanza mbe buya. Ndigo ogocha kong'anya? Ekwerende nero, ase konya korema. Goakanwa are chibesa, obobesa obwo nabwo nganyererete ndimo agotama. Igo bono naki otagete ngokonye ekero okong'eresa? Ntagete oche onkonye kong'anya. Rireri. Alafu naende torigie abayuti bamoite. Ooh, chibesa oria aye bweka? Chibesa, nabo ngokobagera nke. Ee bono, naende okwane omonto omogongo tentoche ndusigere egento nyomba pi, naki omonto arang'ite iga. Pole. Tari buya, tari aye oroche mbuya nkorera, Yaya, mbobe okorire bobe nkorera, sana. tiga enda.